Good evening. Well, a few months ago I wrote some lines that Peggy translated that I die in my passport. Only in my passport I die without any limit. So those were the days of denying. Like first I didn't have empty pages in my passport. When I got the new passport, there was no visa. When there was visa, there was no information about my passport. Well, at the borders, I'm always non-EU citizen. The days of denying. But thanks to the people from Southbank Center, Anna, Sophie, Karen, and thanks to Stephen as well, I'm not absent tonight. I will read some poems from my book, Remnants of Another Age, published by Boy Editions, United States, and translated by Peggy and Graham Reid, Magdalena Horvath, and Adam Reid. And no relation. No relations. And, yes, Remnants of Another Age, and the title was given by Adam Zagajewski, and I want to thank you to him for this. And the first poem, I think is very self-confident title, it's called Ne znam, or I don't know. Ne znam. Далечни се сите куки што ги сонувам, далечни се гласовите на мајка ми што на вечера ме повикува, јас трчам кон полињата со жито. Далечни сме ние како топка што го промашува голот и оди кон небото, и живи сме како термометар кој е точен само тогаш кога ќе погледнеме кон него. Далечната стварност секој ден ме испрашува како непознат патник што ме буди на половина пат со прашање: тој ли е автобусот? А јас му велам да, но мислам, не знам, I don't know. Не знам каде се градовите на твоите дедовци што сакаат да ги напуштат сите окриени болести и лековите што содржат трпеливост. Сонувам за куќа на ридот од нашите копнежи, да гледам како брановите на морето го исцртуваат кардиограмот на нашите падови и љубови, како луѓето веруваат за да не потонат и чекорат за да не бидат заборавени. Далечни се сите колиби во кои се криевме од дождот и од болката на срните што умираа пред очите на ловците кои беа повеќе осамени, отколку гладни. Далечниот миг, секој ден ми поставува прашање: тој ли е прозорецот? Тој ли е животот? А јас му велам да, а всушност I don't know. Не знам кога птиците ќе прозборат, а да не кажат небо. I don't know. Distant are all the houses I am dreaming of. Distant the voice of my mother calling me for dinner, but I run towards the fields of wheat. We are distant, like a ball that misses the goal and goes into the sky. We are alive like a thermometer that is precise only when we look at it. The distant reality every day questions me like an unknown traveller who wakes me up in the middle of a journey saying, "Is this the right bus?" And I answer, "Yes," but mean, I don't know. I don't know the cities of your grandparents who want to leave behind all discovered diseases and cures made from patience. I dream of a house on the hill of our longings, to watch how the waves of the sea draw the cardiogram of our falls and loves. How people believe so as not to sink, and step so as not to be forgotten. Distant are all the huts where we sheltered from the rain,
and from the pain of the deer dying in front of the eyes of the hunters, who were more lonely than hungry. The distant moment every day asks me, is this the window? Is this the life? And I say, yes, but mean, I don't know. I don't know if the birds will begin to speak without uttering the sky. Сенките не отминуваат. Еден ден ќе се сретнеме како бродче од хартија и лубеница што се лади во реката и немирот на светот ќе биде со нас, со дланките ќе го помрачиме сонцето и со фенер ќе се доближуваме. Еден ден ветрот нема да го промени правецот и брезата ќе испрати лисја во нашите чевли пред прагот и волците ќе тргнат во нашата невинност. Пеперутките ќе го остават својот прав врз нашите образи. Една старица секое утро ќе раскажува за нас во чекалната и ова што го кажувам е веќе е кажано, ко чекаме ветрот како две знамења на граничен премин, ко чекаме ветрот како две знамења на граничен премин. Еден ден сите сенки ќе ме одминат. Shadows pass us by. We'll meet one day like a paper boat and a watermelon that's been placed in the river to cool. The anxiety of the world will be with us. Our palms will eclipse the sun and we'll approach each other holding lanterns. One day the wind won't change direction. The birch will send away leaves into our shoes on the doorstep. The wolves will come after our innocence. The butterflies will leave their dust on our cheeks. An old woman will tell stories about us in the waiting room every morning. Even what I'm saying has been said already. We're waiting for the wind, like two flags on a border. One day, every shadow will pass us by. Дом. Живеев на крајот од градот како улично светло на кое никој не му ја светилката. Па ја жената ги држеше зидовите заедно, а потта нашите споени дланки. По преобразбите на небешто со зиданите камења го криев пишаното мече спасувајќи го од сонот. Деноноќно го оживував прагот, враќајќи се како пчела што секогаш се враќа на претходниот свет. Беше мир кога го напуштив домот. Гризнатото јаболко не беше потемнато, а на писмото стоеше марка со стара напуштена куќа. Контивките простори од раѓање се движаме и под мене, празнини се лепат како снег, што не знае дали на земјата или на воздухот припаѓа, дали припаѓа на земјата или на воздухот, на земјата или на воздухот. Home. I lived at the edge of the town, like a street lamp whose light bulb no one ever replaces. Cobwebs held the walls together and sweat our clasped hands. I hid my teddy bear in holes in crudely built stone walls, saving him from dreams. Day and night I made the threshold come alive, returning like a bee that always returns to the previous flower. It was a time of peace when I left home. The bitten apple was not bruised. On the letter, a stamp with an old abandoned house. From birth, I've migrated to quiet places, and voids have clung beneath me like snow that doesn't know if it belongs to the earth or to the air. Пред да се родиме,
Улиците беа асфалтирани пред да се родиме и сите соцвездија веќе беа формирани. Лисјата гниеа до работ на тротоарот и среброто црнееше врз кожата на работниците, нечии коски растеа низ должината на сонот. Европа се обединуваше пред да се родиме и косата на една девојка спокојно се ширеше врз површината на морето. Before we were born. The streets were asphalted before we were born, and all the constellations were already formed. The leaves were rotting on the edge of the pavement. The silver was tarnishing on the worker's skin. Someone's bones were growing through the length of the sleep. Europe was uniting before we were born, and a woman's hair was spreading calmly over the surface of the sea. Кога некој заминува, се што е создадено се враќа. На Маријан К. Во првиот крата зад аголот ќе препознаеш дека некој некаде оди. Секогаш е така. Живеам меѓу две вистини како неонка што се колеба во празен ходник и моето срце собира се повеќе луѓе зашто нив веќе ги нема. Така е секогаш. Четвртина од будноста ја трошиме во тепкање и нештата ги забораваме уште пред да ги изгубиме. Тетратката по краснопис, например. И ништо не е ново. Седиштето во автобусот е секогаш топло. Последните зборови се пренесуваат како накосени кофи во вообичаен летен пожар и утре пак ќе се повтори истото. Лицето пред да исчезне фотографијата, првин ќе ги изгуби брчките. Кога некој заминува, се што е создадено се враќа. When someone goes away, everything that's been done before comes back. For Marian K. In the embrace on the corner, you will recognize someone's going away somewhere. It's always so. I live between two truths, like a neon light trembling in an empty hall. My heart collects more and more people, since they are not here anymore. It's always so. 1/4 of our waking hours is spent in blinking. We forget things even before we lose them. The calligraphy notebook, for instance. Nothing's ever new. The bus seat is always warm. Last words are passed along like sloping buckets to an ordinary summer fire. The same will happen all over again tomorrow. The face, before it vanishes from the photo, will lose the wrinkles. When someone goes away, everything that's been done comes back. По нас, еден ден, некој ќе ги здипли нашите кебиња и ќе ги прати на хемиско чистење од нив да го истрие последното зрнце сол. Ќе ги отвори нашите писма и ќе ги реди по датуми наместо по исчитаност. Еден ден, некој ќе го размести мебелот во собата како шаховски фигури на почеток од нова игра. Ќе отвори старата кутија за чевли, во која ги чуваме паднатите копчиња од пижамите, недотрошените батерии и глатта. Еден ден ќе ни се врати болката во рбекот од тежината на хотелските клучеви и сомнежот со кој рецепционерот ни го подава галенчевскиот управувач. Тугите сожалувања ќе тргнат по нас, како месечина по заталка на дете. After us. One day, someone will fold our blankets and send them to the cleaners to scrub the last grain of salt from them.
We'll open our letters and sort them out by date instead of by how often they've been read. One day, someone will rearrange the room's furniture like chessmen at the start of a new game. We'll open the old shoebox where we hoard pyjama buttons, not quite dead batteries, and hunger. One day, the ache will return to our backs from the weight of hotel room keys and the receptionist's suspicion as he hands over the TV remote control. Others' pity will set out after us, like the moon after some wandering child. Odvojen. Se odvojив od sekoja vistina za početocite na steblata, rekite i gradovite. Imam ime, što ke bide ulice na razdelbi i srce, što se pojavilo na rentgenski snimki. Se odvojив i od tebe, majko na site neba i kuki na brezgrižnosta, i сега krvta mi je begalec, što pripajam nekoliko duši otvoreni rani. Molet Bog, žive vo fosfor od škorče, vo pepelta što go čuva oblikotno presečenuto drvo. Ne mi treba mapata na svet od koga zaspivam, ne mi treba mapata na svet od koga zaspivam. Сега senka od klasije žito ja pokriva mojata nadež i mojac ore vreden kako star semen časovnik, što ne gomeri vremeto. Ne mi treba mapata na svet od koga zaspivam. Se odvojiv od sebe, za da stasam do tvojata koža, što mirisa na med i veter, do tvojeto ime, što znači nemir, što me uspokojuva, što je otvora portite na gradovite vo koji spijam, a ne živem. Se odvojiv od vozduhot, od vodata, od ognot, zemljata, od koja sam sozdaden, je vgradena po moje dom. Separated. I separated myself from each truth about the beginnings of trees, rivers, and towns. I have a name that will be a street of goodbyes and a heart that appears on X-ray films. I separated myself even from you, mother of all skies and carefree houses. Now my blood is a refugee that belongs to several souls and open wounds. My God lives in the phosphorus of a match, in the ashes holding the shape of the firewood. I don't need a map of the world when I fall asleep. Now the shadow of a stalk of wheat covers my hope, and my word is as valuable as an old family watch that doesn't keep time. I separated from myself to arrive at your skin, smelling of honey and wind, at your name, signifying restlessness that calms me down, opening the doors to the cities in which I sleep, but do not live. I separated myself from the air, the water, the fire. The earth I was made from is built into my home. Mnogo nešta se slučija. Mnogo nešta se slučija dodeka zemljata se vrteše vrz Božijov prst. Žicite se oslobodi od daljnovodite i sega strazува ljubovi i kapkite od okeanov nestrpljivo se te ložija vrz zidovite na pešterite i cvekinjata se odelija od mineralite i trnja pomiri se. Od zadnjoj džep se razleta livčini iz našata prozračna soba, beznačajni nešta koji nikogaš ne bi gi napravile dokolku ne ni ga zapišemo. Many things happened. Many things happened while the earth was spinning on God's finger. Wires released themselves from pylons, and now
They collect one love to another. Ocean drops deposited themselves eagerly onto cave walls. Flowers separated from minerals and set off following the scent. From a back pocket, pieces of paper started flying all over our airy room. Irrelevant things which we'd never do unless they were written down. And the last one, as fast as the century. Brz e vekot. Brz e vekot. Да бе ветер ки ги лупе в корите на дрвјата и фасадите на периферните згради. Да бе злато ке ме крие во подруми, во ровлива земја и меѓу скршени играчки. Ке ме заборавија татковците, али мите синови трајно ке ме паметеа. Да бев куче. Немаше да ми биде страф од бегалци, да бев месечина. Немаше да се плашам од смртни казни, да бев циден часовник, ки ги криев пукнатините над зидот. Брз е векот. Ќе преживуваме слабите земјотреси гледајќи кон небото, а не кон земјата. Ги отвораме прозорците за да влезе воздух од местата каде што никогаш не сме биле. И војни не постојат, зашто секој ден некој го ранува нашето срце. Секој ден некој го ранува нашето срце. И брз е векот. Побрз од зборот. Да бев мртов, сите ќе ми веруваа. Кога молчам, Fast is the century. Fast is the century. If I were a wind, I would have peeled the bark off the trees and the facades off the buildings in the outskirts. If I were gold, I would have been hidden in cellars, in crumbling earth and among broken toys. I would have been forgotten by the fathers, and their sons would remember me forever. If I were a dog, I wouldn't have been afraid of refugees. If I were a moon, I wouldn't have been scared of executions. If I were a wall clock, I could have covered the cracks in the wall. Fast is the century. We survive weak earthquakes, looking towards the sky, but not towards the ground. We open the window to let in the air of places we have never been. Wars don't exist, since someone wounds our heart every day. Fast is the century, faster than the word. If I were dead, everyone would have believed me.